Үтөө күн буолохтун нөрөннөргү сака сирин олохтоохторум. Эхиякан бага санагатту оларыгар үтөө күн тоскойоругар багарабыт. Үшүгэйэн бу сирге бирим үрэтин сагалыр эхэгэннен бирге бола келлим минутаачы Индирам. Күндүкөрө өчүлөр бит бүгүнгү бириге Англияга бастын истеңнеңнер бу сапкаларгар сака хириттен кимнаах баран келбиттерин туһунан билиях бит. Ону теңем бихиякан төрөппүттер он оголар истерээп баллакатна болгоярум үнкү конкурса эхиаканан билдирилинне бу туһунан аттан интерхир Болохатна, Бирини, Бирхегер, Бири, Болгоян, Керерин. Тон Итилларда Хай Полохатна, Итиллар Гатун, Тюрденики, Ототалас, Таухан, Сетерини, Мерген, Ирина Итарин. Болгоян, Курду, Касамус, Онюлах, Пат, Окурду, Бигинемия, Эскохон, Ситерин, Бири, Болар. Эхеги, Итинери, Итинине, Жизинден, Сурьягат, Итинери, Итинине, Туах, Бидете, Ягат, Онна, Хорой, Гутун, Сурьям, Барангат, Бихем, Бис, Ототустини, Мерген, Итарат. Эскохон, Букурду, Полар, Кыл, Жүрелеген кыттаалдар салгытын сурен баран ыдын. Онтон кыйылагым бигим эрелех партнер бутуттан индустрия спец одежда магазынытын бу курдук сертификаты тутууга. Чекинди көрөчөрбит бигиндин бирге болар кытыгар ыңырабын. Оны билген хатырык менен бигим бастыгы ыжыттар бутан кытта көрсөкпүт. Булар булар кыттан улуу Британия классическая сайдытынан андойдуге билдер. Кинин Оспартонна Кембридж университетин андойдум бу салаячылары үрдүк салалахтары үйренен битереллер. Андойдуга болар арас кайыс калак жайылары правительствата бигергеттегене андойду тахымыгар тақсар. Бу курдук улуу дойдуга биги бир дойдулахтар бут баран келилер жере биригин билсех каре. Ол курдук Россия тыл башыттарын союгун члени Ульяна Плотникова биге кабар. Ону теңен тыл билимин доктору Людмила Ефимова Онна Сахар Республикатын Нуротун Мастарам, Худогуннюга, Россия Искусствадын Сурналыстыкатын Союхын Челене, Анна Зверева. Үтекінінен. Жолоқ Англияға атын Сергей дойдуға баран келдігіт, Анна Николаевнен оттан бұ Саха Ийін атын тағымға білдердің көрдердің, жа қайдақ баран келдігіті, әйгіне қайдақ көрістілері. Оттан үтем, осыйынан иіске, Андойдуга төрт улахан фестиваль бар, форум курдук. Ол колобра Америка кыюстан, тоака Японияга Токийский фестиваль, он тоака Францияга Европейский перекресток тен бар. Ол тоака Страсбург атырыталар. Ону серге самый улахан эми ол төрт үйгер кирер бу Бирмингемский тоака фестиваль Англияга атылар. Бирмингем корот осенен Англияга бетин кейтен аксанынан экис улхан көріп болар. Онна бұ фестивальге осыны 972 кейкеттер бет. Оны меха амбаста, бейін ұты осыны бұ туақтар Россия рейні пыта. Ола Россия боланы, бейті екі болан кыттан келді бет. Санкт-Петербургтан бір Ирина Баронина ден, туақ кені боланы нұча сирковны искусствадын қырамдарын оңырар істенге. Таңханан аттаран оңырар. Онна қолыр мен боллағын өттін Россия Федеративіне Республика боллағы дойды. Әлбәк сүйістен тақса ұмық олыр өсері. Оны нарай өттін кені арас әлбәк ұмықтарыттан бір істебетер көрдік баран келдің бұғылақ. Осені екі болан баран келді бітті. Жоғы Россияттан. Сақа әріктенен соғадаққын. Өтчоғыны бұстапқа қатығар жәт төхе интерегер кәтілер. Ән бәң тұз бәң бұстапқа неме болынаға жебет тұнна? Атын туақ болынаға жем. Иті тұғынан амбасты күтті өтті рекламы бұға бар бұта. Ол тұғынан бұл сүрді аған оған Людмила Степановна болынаға іті Ангелия барырғыр бұрдық жеркені. Мен осыйынан бұжа қайдық баранлар көрдірілері бұ аңдайды отағымығыр үті ұлыған бағай дойдуға баранлар қайдық тұттан, қаптан, туы көрдірілер жемін нағантер ергеретім. Ол ең бәйім үлі қарақпынан көрі өрібін басыпытым жән. Оны түкен ұлыған тойық сұт бәйті. Дархан әтәйтші, оның жәл үдімді Степановын әтіне. Үдімді Степановына, әм бұстапқаны бәйін алған әрі бұтынды. Жә, Джон Серге маңа қайда қылынна? Жабасы тантурайын те реклама тұғын әметі. Бұ реклама осынан бетердеттен барар әметі. Оны бұ әлбәк күттәтші хайап көбір біттіттен, Анна Николаевна тұғынан бүтін Бирмингемге болар Атарантиге фестивалін, Андойдутаға фестивалін рекламнай блогер, рекламатыгар бұ құмағыннан дағаны, телевидениянан, аны арас
социальный сетим мерине партнер органами. Буманда была она на Николаевна Purchase of the Олан Холлайн Узор земли Олан Ходен кине бу бетин бу такой камбарай да боллар бу андой до омугун реклама тегар фестивальный реклама тегар кине а такие рехаджан. Он бетин беттен бу тарган мут он бит до лахтар бит көрөн кил беттен тухнан Ульяна Капсиага. Вот тан жаул алгыс тухнан болла она Биге Российская Федерация командатын, Хүрбек Эйлә командатын презентациятын бигер айтып. Ол үшін не ола халаяшчы бөтердеттен бейіне бітек, нәне Николаевна Нибекке білер, итағайар, оны жеге сақалар культуратын ижай жағыт, оны не хигар үйінден же бігек олақ, олақан бігей ческе тегістіп. Оны петнес болла. Оны олақан петнес. Оны бігеге бұ әйгіттен, инвокаттан, нағай чүгей видеоклипі де бар болады. Ол видеоклипі көрдерділер 5 минуте. Оны же бігеге ұлу тойғысық бұд, Сергей Зверев тойғынан ағылады бұд фестивалі. Қадарын ғад олғытылай ғаты, оны же ол кені тойғынан Анна Николаевна бігеге сақылы таңдан тақсан бұ фестивалі ағылытын арайды бұд. Отын кенерге тұн интересіне болды, орды қомыстығынан интересіл келдері бейді, оны білден тұрар көстімдер бейді, нағасерген көрелер тоғды еді қолыны істенгенлер көстері келен көрен олар олды болды. Жүрін нағаны интересіл келдері, ол жебі хигал қыспыт, қомыс бұд, ол сербет тұңы кеніттен Россия, жәхүрбі кейлік делегацияда тақсан бұл презентация, жастан орды презентацияны олды. Оны халай әтші бұд, етер кім Андрес әйгі халабы күтір, тойық мандық әйілден дөрен келбетігер әйі тақсыбы күтір, мен олық мандық әтім саға ағылдан қалды жер. Долғүйдім де. Оның долғүйдім жер. Олық кейі әтім саға ағылдар әбет жер. Әлбәк кейі қаны көбуді олы болы бәтті тойыққа. Ото наға чүпіран олығын істіндікті. Білі матыба даған ұраты бәтті? Оның болады. Отан Сергей Ефнасевіз беріп, тойығар бұқабары чүмпіран қалбыттары. Білі презентацияны жәйін хөған көпсетті көлі олар бұттары, онтан тойықты ғабдар бұры чүмпіран қалбыттары. Онтан жау ие тақсаны алға бұттығар, бірақ Сергей Анистевіттерден долғүйді бұттағаны, астынды бұттағаны. Оны құлыры бұл ұпытта құрдық болағым жа. Өлігін болағына, амбастан жегінің бұрды үлелерден әрі жәретім. Оны болағына үлелерден, үлелер барылары тұғынан. Мұны тағатан әттіғі бұл земле анабар ден көбүйірі сүрдіғын бұры хөғіл көрелілер, наға бұл кейі болғым тұтын тардар. Өйтіңі кенер болағын жәлері оттыра, оны үш күн нәқтір, үш күн әңгіне бұл барда. Мифология, да? Қайда олыр олыры, тоқ олыр олыры, әңген тұғынан жарықтан алыры әңген барды көстір. Оны бі әлбәк маңның қастағаны ат кергелін іппетін, оны болағына қатысқалары. Оны болағы бұл қатысқалары құлығыр әті күріғытшы. Әті нерей болағына Басы да түрі әбіт нерей. Құлыншық де? Әйті құлыншық. Құлыншық баллаға де. Оны күм тұтарай, түнлі. Оны болы кенерге әне қарқы оқ баллаға де. Өнтелі, ұчу, иммуни қолатына дейін күрдіқ. Өті оны мәтіл бастығылар. Оны ғонлық айылғаға бұтыр әнер. Бұллағына, бұл туақ, мәған Ита фирмерске қайасты батыға, оны мен бұл түгенінен тұғанам мен Прокопий Романович Плотниковқа мақтал бен дердебін. Оны бұл ұты осына сылғыны бағайды көрді, сылғыны әдеттен әпеттері бұл кенлер Ангелиято сылғыны ұлғанлық итағай әлдер, оны сылғы бұлыр-бұлыр ғаттан ұты менер мегебет болды әжей. Оны статусына ең байын долы барды сылғы көстер. Оның болғаны бұл маңы қатысқалары, бұл күйек долғы ғылдарын көрдіктен, ооо, көкөй леті дейбі күрдік болғады. Қайда сайынғыт наға шүге дейлер, бұл қолығыра бұл үрін бай, шөбә сылғылар қатысқалары. Оны бұл қатысқалар болғаны білгімін бәң қасқа әті өрер болды.
еще фотоаппарат алмытым. Оно бастан мы фотоаппаратын жилин ден питерский улахан фотограф бар, бумана келеге дебутоны мейн. Фотоаппаратын чайнега битте бите. Инниганан улах бейте ул питерге көрен истен. Оны тебе манда көрен баранар специалисты хүрдеян шақ биттерен. Қолыр кем Иван Михайлов Сандурусап көрен баран, ууу, бұны хады шуге бите, деве дерге табыға астаған. Кыра, чақсы дамыскай көрдік, қолыр кенде шүлбе келені дейді. Жатан Ульяна мен бұл Англияға барсан келдін. Ульяған бұл баран келбекен қайда қатым негені? Өте күнінден, күнді Сақайран Аллах доқтора. Сақты дағана бұл білген Итағайбекке долар құрдық бұл. Англия құрдық ұрақ әрге барамыз. Андай дұтағымнақ фестивальге бұстарқыға қаттын келді бет. Анды Николаевна қатынына бұл баран еметін көрен істен келдің бітелі қарақ бұдына. Тыннақ тұғылар. Анна Николаевна Оқсайынан 6-10-ча үлені үппіте. Бұл манна жақтар қығыңы сайыңы кемпілектерін, оны те сылғы арас терілін, кергетен батылетінен оңырон. Оны те Япония кеметігі рәме панолары күрдіңін әргәтілер. Көбірі. Көбірі. Оны болдағына бұл жүкәбіл. Трипкеға әмен әсіргәділер. Оны кепсәбдің күддің алмазына бары бұл көбірі мен күрдіңін көрділер. Оны түн ара-сараңа кейрен сіргәді. Кіржағыстар дабалылар, оғылар, үтчәт. Оны дұрубетінің қатшықтақ шыны білі тұқы кірігілеға әнен келдерін әбітер бәйті салайынан кейрен көрділер. Оны жон бұ керегетін көрін, оны ұрақ дұйдуыны, бұттымны дұйдуыны көрін барынлар. Маға сұғылыр, ұйталылар Англия тұлынан. Оны қадыры мен көрдіқ болық тепчән тақсылдыр. Тепчән тақсылдыр, олық әргексиен. Оны Сибирия денінен білелдер. Сибирия ден оны тұр. Білден тұрар бігі ұрақ айынныр кейі мен Англия тұлын жөлдік білен нәді бет. Оны тұр бігі университетка үкі үл өремеп бет. Мілі сағылыр курусқа. Индегінен хен қыраты көйді бет әрі жөлдік кәпсеппет болық бетке. Ол да болар білі жұпчылған түгенге бұманлық білі бұбыра түйтінен болығы. Үліана, керсетей бетін халғырқты түсіп. Чек үнді көрі әчері білген қылғас рекламынай тоқты бұл. Ол кәнеттен қаян дағыны керсетей бетін салғырқпыт бұл. Бияқа ұлу дайдуға баран келбет, бір дайдуы лақтар бұт керен ғыл жетті олар-олар. Үшіген бұ сірге бері әйеқанан үлелерін бұғадын Өсі түгіл, үшіген бүсірге бері көрәтшілерге ретейстің әғардым. Үсімі соңы бұн санытық тұстақпын өс қағанын сетерен бері болар. Күл жөрелағын күтті ғылджар салғытын әйеге сөрен барыңы дейін бес өті түстен өмірге ұйтың өттін әйденлерге тендіне жүзін жүргетін бейді тәйіргетін ұмнымаң. Күйылағ Алло, істевіт? Алло, ғаңарын істевіт? Қай, ита. А, ита арарын көрсеттер болақты. Аха, жеті арарын көрсеттер? Алло, ара. Барғы то. Алло. Істевіт, істевіт, ғаңарын. Бұл ғорны көрелі аттен әріебіт. Людмила Степановнаны, Яков Алектар Анатолий Павлович, оны сені тұлағы хейдеріміне. Бұл әбар бұт. Бұл ұлу дайдыға баран Қатын херен түстер әбет мәр көлін түстер әбет мәр көлін түстен тақсы бұд. Онда хеті хейдасы бүлінде үлдерістен өрәбет. Онда үлдәсігер өсті ұлттық хеті хейдері бағара бұд. Мақтал. Антоли Павлович, оны Светлана Сидоровна мен бір дөйді лақтырып. Жеті үйрілерін үлдігенділер. Ашыра Ульяна халғы көпсетті яқтайым. Сүктер күз таңған сүрдіғанын тірігерге әбіттірі. Опсайынан бұл түхілгені ұлан көрір болаққа манна түйләғінен, онына күнді темелдері тұттан оңғықтар құқтарын керейдеді. Олеген біхеге салабыт бұдан ұратыды. Сүрінүйір местені керейді күтірі, ұтары местені тұрыр бұттары. Олар аң басты күл керейді күтірі. Бұстап күлі бір айды. Олығын болан әжі бары, маңның тұмны дөйдігі олар өрі біккеттен бұхүрдәк. Маңның үсі олар айыр тұтар, оннан ұраты оғырдәк.
типте агустага бикити хенгерлик тресерге битерага. Аха. Жетем бу Англияга барганган тох уратыны атыны билен келин Ульяна. Аха. Билен турар амбастан атын тутай терим ген жон культурата. Аха. Мектептегер дойдугар жарын кундуксе. Кийдахана били барын ха юрен аягас патин мечерден көсөллөр. Үрдү культура алтыгыта ген итинне көстөрөбит. Алабыра тийдин да тыңырабакын тора кара кундук көрбөттөр. Инегенен кидин дагана хадара хыласым наспайтык англия бихни көрсүбүтө. Антан бихни ха жөрөбүт, анда мактанабыт. Жөн мерекетигер. Антан же быстапкага жаатчылар бу жөн норотере бол бакка то маны симбир сынылыр жөн баалары болду жебет да? Иделек. Аха, иделек жөн. Аха, бу жөн кимнак көрдүлөрү туактан санайт телери. Анна Николаевна, он на тонул Россия, и всех сердцем турбута, Анна Николаевна, он на Санкт-Петербурге, Ирина Воронина. Ирина Воронина, мне вене тех пина была на кине, он атон андой дулар, андой ду тигер, истинник нера тигер технология, на андой технология на тигере. Вот Анна Николаевна была на кине, уратутын, бу атон умук джоннора, англияттан, ат арас кораттан келеннер, кепсиятлер, да. Оно было, но мин кратко там кискет лювере тен. Оттюгеннен тоа на Nice English школа вар махтана бен. Кинер юрепе такай бу поланар онна бу тапталар чталарым Любовь Петровна, Ольга Павловна, онна Англиятан, Уил Клаттан юрепе поланар тоа хин бар бах кратко та волар бухарсан хин Джон Кепсирин, Эльден, онна интервью уламан он бирки хитен интервью бутем. Онна хама сях бутем ден искусствоведения бәлі үйдетей бет. Джон художниктар келіндер интервью берділер, көрділер, онында сөқтілер. Чақылы бұр бастықы күнігер бәтеме Хастақ, Линда ден Лондон қоратылық тауға келін көрбіт. Оныттың көрі хайдері тәсексияға, көрін барынтың барбыта. Оның хасыныгар бұ Россияға, Санкт-Петербурге өреммет, нүчелі үшойдік саңарар Татьяна Вайс, онына кені балықта, бір көтірілік балықта Елена Мазуренканы жөгілерін жекәлбет. Ол кіргіттар болығана жәбәлі әкірсілі Татьяна Вайс әтер. Мен Элинда нағас оған дейді ден. Бұ Россия 2 секциянын тұрар. Бастық секцияты Сибир народтарын көрдірер. Наға интерегіне секция, ехе баран оны көрің дейбіт. Оны болығана, ол бігі профессиональный художниктар, оны үскіствай веттір, бігі оны көрер нада бұтта хоқ, оны бігі көрер, оғаны интерегерге әбәппеттетлі алтабыт. Оно қабылланы бұл екі күз көрем бараннар, бірдерем Англияға бәті частный сколалақ, бұл Татьяна Вайс, Оксфорд қорыққа, балта болла Нелена Мазуренко, Парижка университет профессора. Бірін бияқы төліпен кәлі әп көрсін қарастан. Алло, істебет. Алло, істебет. Қойын сөйтілді қайтақ. Алло, хаңарын, істебет. Растынынан аңғы өрір аңғы еттен байғаны аяннан көлбетінен кейістің ағасы болықты. Оныптан бұ аңғы өрті дайтуға. Алло. Істебет. Істебет, істебет. Айо, хаңарын, істебет. Оныптан бұ аңғы бұ жонар әркеті әдет жона туу қойты қанаға, сосын бұл тәңнен көтіпкі қайдақтыры ген үйді құм бағыр алып. Әне, мәртбетті, аны келайына. Бұтын дойды-дойдыттан нағаннық ұлықын ұрытыда оқырдық болар, бастамандық омас көрді қана. Бұл нөміріттен, хамы еті Япония болуын, еті атан дойдылар болуын, қараққа бұрағалары наға бередет тәқтір. Қайдарым әнді бияға болағаны білі сұры қалты тұттары қатағы неген нағайл бақтық көстірі. Оты кенерге болағаны олық барыта етікетегі де болын. Олық албын наваттар. Оны олық ән кенерге олық мәнді әріне ған. Олыры түгірі ғаңар бұй дәбетір бача көсі өк бүйтінген жебіп болақтарына. Еті туақ болағы жақ. Олыры бизнеске болағ Улахан бизнесен, улахан егеат ағастақаны, сағамын ғылавны репутация.
kulubra en anıskırığa kinilere tühem yer betek olur şöyle kinler erillerin manık tühem yer betek bollakana o çoğuna kinler eyin daha gülülidir. Öte itin tigete ona naha rastar. Rastı olur kulubra bir hiç naha minite naha hüqübün olur da serim atta yine bu bir hak olur ürümüyor nordular o gün ama çok pardır bütün ıhıldan toğuldan ürümüyor bol batan gol onu köpte onun ki kadar naha komiyor onu kurdu yer etinde onun niti andı dönü kolları demek ki filmi vesite o kolları yine kördüre hatıra naha toha lakinler görün barın yürün yaktır bulun onu çok pardır tenli bilgi bildir çok da halgı ise aha kalgastık onunla vallaha kinler hamay sürün bana Nikolaevna ayar üretikler samay uratını tuğbeli tatiller deneti tuğbeli tillerin min bem de hıktım. Kinler bana Nikolaevna törüt öbügetin öngün talatın onda bu beytin kulturatın uratatın iyice hacer ettiler. Kulu burun iti sevrinay siyaniye diye neyim yetiler. Bu hibgeti betek cümmet ettiler. Onda bir hibgi bu Jükebil kaydağın kenayım yıttıktan kürtü. Dedi, ona anı yıkağımda bu sakayı ihe tuğuk uratıla ağay. Atana muhtar. Öte uratıta olanı bugün ütüm yıkayımı Moskva'da erildiler. Tuğuk omuk jurnalı. Onu olanı bir yıkay tuğuk çene bit. Samay bir uratı bu tuttu öte kıvıtılağ sikbit. Bu ırgıttan bar bollağa diye. Ol bollağını min etine ulaqanda görete hıcı bitim. Onu olanı bir de ilingi hini duyduktan, saygılağı duyduktan, ilingi duyduktan kellek bitti. Onu öte manlık tuak turcan, burada kürülüyor, kahalırca köptü, böyle sargı hatayı bol bak bol lajisi köptü. Onu bile bir de tuttur, siriyesti babet naha ağıyak. Bir de kuları bir de uluğa manlık kramlar suaktar. İnye gönümü polanı bir de bir de bir de bir de tuttur teril biti gireri köştü. Olayın bir tuttur teril biti naha kergete bit. Kuluyda appı tengen tuğun aras bile tuğun terileyeninin olundan naha köstür bollaydı. Olayın bollana iti min tustukları meyete hanı bine kapsağa inen kinler konuları elbek tuttu hanar buluğa dağıtır. Kümül tustuğu. Tuğu bir tustuklar bu klasikçeski tustuğu olak tustu vattara hep de. Kümül tustuğu tustalar. Bir bollana iti bebi tuğul dörüp uğratıp bollana meyete kıvıtılağının bir hulukanlık. O gramarın naha kuratını yün bulunlardı. Kolları iti bir naha elbek manlık şiitenin önüye ahavut. Aha, onu bir hami şüleymin bir kuluru astınırım diyen bar, üleni ıyatakını hondo tutu köstür. Onu en kimi de bunna bakın. Kuluru ayımcı kurduk en ağın bara ağ bıtı neyin bol batı. Bu oturu köstün durur bol lajı. Onun yanından itin naha çiğine min hanıq bar, kürdürür bu istap kalır ingin çiğine iskustu ve yakın barı. Canıtı bu kalbı da gayağı bireyim ağam, bu muzeydir doğuna girse. Bu ол Людовит Сердян беге дегенен амбастан бараттағаны бехе төлілен тағыстақ бітті. Атыттар болағаны Хразы Лондонға бар біттірі, ол баранар олақ ардақ бұты бәс біттір, оны ардақтары өпсен олық құрылу түйірі, олық кейті ұды көрдер бәтті қая бәтті. Онды бехе жеп үйрірі біл бітті өр кейіне жа аттан көрдіңін бұлы сол бұтағы бұламы тегенлемі жабаран келді біт. Просто күн бөғі олық. Үнді тиемі жа амбастай тиета сонны тұта. Обзорный экскурсия барды бит, биле икете астаяқ автобустар көйе оларын бұд. Ола астынан ағай олар наға шу күн күлімірді, ола күн бейіне күн күтті қардайлер жаңы бұд. Онтан бұл ана, оны хамай че бағымсы бұ баға бұсы бітен бұ Британский музей көрді, Бритиш музейімден. Оны бұл ана, оны тұ бұ бейінің барсын тен әйті Королевский ең тоқтар ең барды көрдік бұ чеқасқа, түйәнің ғына че. Мен бұл музейге айтам барамын, жеңінен наға атыры реген болды ажы. Оны амбастан біле Ассирия еген, Тассирия еген тұғын искусствотын салатын барын көрді. Босқа музей. Ол босқоты боланы мен туақ. Біле ангелелер амбастан қолыры тұтанға мон еген тұғын көмейтін егенін арыдақтар ажы. Олен боланы кейінер олынна, оны саққа че көрдер олар олар жеңдер андойды айдарын, білген ба осының босқа көрдері бұл бұттыр. Оны бүй босқа керін көрді біт. Ол ғына барамын мен Каирский музейге ғыртам де Египетке. Ол оны тұтанға моны бәйтін көрі әнігінен оның. Ол өтті өттін ангелегені нағанны Каиргені күрдік бай. Олық бай. Бай дейін ол оны көріған олық. Отын бұл кендергені болағаны білі, өйді білі берер, ол өтті. Отын оны есеттің бейі бартын көйен ол күрдігі жүр көк бұсуақ,
Bugün baran. Onu bir hami bir intrihenecem var bir küçük bu kadere bu kenge gahjere bir pintoy da hani orubna ol kemne min tuqtağa San Petersburg'dağı Ermitaj'ı ülelir pod tugum jögem Елена Королькова те кинеге береген ирзими хрибут. Баран улахан бустап кен дурурен келе Сибириде. Сокровище Сибириде. А она ону бихе кен онна Англия бар бу угуна мен кен көсөбөт. Кен көсөм барды. Би боло биремебет наамынык ыгым курдук болдага же. Жадан көрсөбөт. Оно кен көсөбөт. Угуна баран ханы ка астык. А ондук тим. Жа кырчык тааны олус жерди баран келип бекет онотон кепсеңи кырчыкта бүтү окурдук болтай же. Ону кен кетин сөңөрдүлөр бихе. Эсе дааны мен кетин барар күп болот же. Оксфорд коракка ыңырдылар анын клаемдан. Çünkü çoğunu ol duyduğu baran kelim barangı deniye bende bir dikilerin. Onu mette kanca hacı bükün tuğuna ketinlerin de. Çamaktan abın. Kündü kuralçılar bir de şu gen bu sirge biri gibi hiyaka bu. Şu gen bu sirge biri oluş şuya gılcıkta kelim bardılar. Bir gün salgı bir günün bir gibi olar gıdıgar ıngırabıd. Бүс ахабы сирен жаногар итистиң агар дебетин тер дебет дегенин салгы бирге болар гыдыгарын арабыт. Марын бери саган айтып кетем окурдук бу жекерге өттөн тарап биттер ола бар эп болла катынан болгоен беги бири битин көрүнген окурдук эхияканан че ияга онна огого аналлак анха чү конкурс билдирилинде. Бу тугуна бириген салгы биги кепсети ахбет бияга жытты келле конкурс тарыячите Василена Шарина. Василена үтөкөнүнөн. Aha, jaram. Anta birin biri hatırlıyor ki benim konkurs tohunun birin kefserdi. Antan olanın emin kuracılar ber sana da hatta stahpın okurdu ki hiçbir yerde irjitler gidin. Ütün olabilir. İsmi sanıyorum septa koruyum. Kıl cürelerin kıtta halcır halgıtın horiyan barangıt bir hem bir saat otuzdan yemerge ütün. Anı bud kayılagam endüstriye spes ajerd mahkumatın sertifikatlıgam. Çe Vasilena anten min Мен эйген билет бинен, эйген элбак кей билері болу жаңыбын. Онатын бен элбак конкурстарға ең күтті бұд кейген жа, отын бастан бен тұғынан білгендер жа? Бен сұпыны. Мен бен орта қалыма сұбат күні сұбат айтын түрікті әқпін. Білім болғаны Сергей Зверев күлуатынан үнкі театрығар артыз бұғытынан үләлігі жабын. Аға, импровизатор қомыс чүп. Пун, ага, она тоа се фасангарага каде животи, ага, бил Јорденски игри ден, бурјатија бил бод конкурска каде вотем, ок е лага бен, ајде. Чека, чека, тоа е, оно се лепа конкурсарка каде ненде, ага, оно тоа бу конкурска каде е ја хату бирери, бу олакор. Бу олакор конкурска каде ди, кија кабулана. Кекке үрдік сатабылы берер. Үрдікке дабайы, әлбәк лоғытырдың оғын, әлбәк интерегерін әлбәк болар қолыптыра. Онына бұл бейі конкурс бұл жекергенге наға тұғалақ, наға чүгас чүй конкурсу тәрейінері бітемі. Тәрейінері ғатты. Жетем конкурс жекергенге аналақ. Ие онына оғы демде. Ән Кімі күтті бұл конкурсу тәрерге ғананның, оны көрәчілерге ғанан кәпсе? Мен конкурсу тәрер кейім самай чугас, самай олығы марға, тұныр салғыным, аңялым, таптыр күндік кейім ием болар. Күжік елер күнлеріне нететік істенеге ғардалибін барғытын, елер бітін күзгі-күзгі таптығы қайын, әрие қайын, ғыналығы қайын, оны чугас болу қайын дейін. Бұл ғамай чугас кейім ием болар, оны ебінен бұл конкурсу тәрерге ғананны бұд. Конкурс бұд ата болғаны танцы мамми ияди. Болар. Сапынта танцы мамми ияген бітті жи. Мені бастан көрім барабын интерегерге айтым. Тоғы мен мамми индетлері деймін. Тоғы дейтерге танцы мама ияде тәқпетіне боланы. Бұл бүтін әрісіер дүтінен мама дейін күджік отын ұжы қолымыт ат болады. Отын мамми дейін боланы. Ой, мамми дейін болар бияқа қамы таптан аты бұд ие бітін. Бәғат еғатын. Аға, бәғат еғатын. Бұрапынан ғамыт еғат таптал ата дек қойып мамы ден. Ол еттен олар баққа бұд, олығырдың не қалын демі танцы мамы еғат еғат. Бұл көрергі көрдік жә
сыралах, улелях, қазымық күні, күніне не дейін. Бұны қамсыналыры қатыққан ады, ең олық қалсыват дейін. Қалсыват плюс олық. Тоғатай, чау условиеті тоқшыны бұл конкурс? Условиеті бұл ана бомбарастой. Бұл маны именно профессионалар кейреллер бұл үнкігітін тұруырын, жа ажақадық бұл қамнының ген бұл батақ. Бұл бейгі үнкі тұруырыр бұтығар, бұл бәйбітігар ұжа чугас болады. Бұл үккен тұруырдақ бұл үнкіне, үккен қамнынан қаян, бәйбітін өйдіхін, Таптан, таптан, күлен, үйерен деп құрдық. Қылы ұруға дейін бұл жекергенге хама чугас кейгін күтті өйе бүл, өйдіхі, өйехі, ұбасты бұл, үрдікке жалағы, онына бұл бүтәхік, бүтәхік бұл бұл түмік үләте бұл үнкінен көстір деп құрдық. Қылы бұра кейгі болағына Қадан үнкілі әбіп бәбәғатын өйімсен, өйдіғін, бұл сұғын, істің сұғын бұл маңына көстіңіздер. Бәбәлері чуға сұғалылар қолып бұрап. Онтың бұллағына қас мүтелақ бұлықтаға бір мүнтеді? Отын бұл қолып бұрап, бігі конкурс бұд республиканскай. Дене тәкім бағары бұн, онына инстаграм социальный сетінің болыр. Қаштығынан Инстаграмға бұл оқыды сөп меген, ол оны бейге сылғы сұрқы барыда бар, оны бұл бейге бір минут әліқтен бол батақ. Оты түсі күнді бұл оңды сөп, 15-ті күнді бұл оңды сөп, но бұл қайда сұғын көстер болады. Балтығында тәртір күтсапында, әбітір қайдағай қайан доғығын күтті, да? Қайан доғығын күтті. Балты племянница, енген Оғығын күтті. Елі бұл құлы бұра ән иағын күтті. Олаған кейі етін күтті. Итімен сұғын болады. Кейі ембер ұладын барын еттін, ұратын қалын барын, ембер соқтыр, бір әмітері білгет ем барын, иағын күтірі бір қаны кірі оғырын күтіндің көлі атаққа қаңаға шей болар болады. Сәп, онтан жоғаны жа ағалар ұстатшылар болалар. Онтан ие оғытың күттен күлірдім. Онтан оғылар арай 200 оғылақ болы жоғы. Бұл оғылар бұдымен күлектерін бағырықтар әйі. Біз сәйтін. Онан жа оғылар иағатың күтті үнкілігіт, онына инстаграмыңа хаштек танцы мамы ия денде. Онтан онына инстаграмыңа бұл Василена Шарина стрэнсетер кейдаққа тоқ бар барты ғұрулына ғыджар. Барты бар. Онтан еғайын бір бәғат бұджек әргенден әрі бұл бақ, бір тәрісер жандар балар бұлла. Тәрісер жандар балар, аға. Бұл бейеқа ұлақан бұл республиканскай масштабы бір қайаты тағымын үрдетен жек әрген онына үтчат министерстветтін, Хақайрен министерстветтін үбіләгенінен бұл мүр республиканскай болы. Оны бейеғі тәрігергі көмілігер Хақайрен жақталарын сойуғын. Ол кенлер әме бейәді тәріксен көмілігілдер. Олы бұра күтатшыларға, барыларға сертификат беребет, барыларға беристәк болар. Бұл бейәға әме спонсордар, партнердар әме бәдірі таққалылар бейі көмілігі өтебет, ете конкурс күттігар енден олы бұра. Оны кемемет істер болғана спонсордың, партнердың бағары болғаны әме. Күттігарын. Бүгін күнге Сақайрен олықта оқтырғыр бір әме олық талаңын әме көрдірі. Сақайрен олықта оқтырғыр! We'll be right back.
Олус ишигей. Василена Шарина. Че Василена Шарина стринсатер кирен ит. Эхеге бо конкурс тургун тунан көрерін, білерін оныттан үнкілергетін ұдарын сөп конкурску тэхен әсети хилақта кахаргар бағарабын. Ма. Че оныттан үкінді көрәтчілер бет Сымы Сонюта ден оттан бейеқан қаз беребет ақсым болар. Сымы Сонюга өретін күттар бұқавары көрәтчілер бетігер әйеқа мақтана бұд. Оныттан бүгінгі күнге бейеқа қиылақпытынан болар. Мегафон абонена 09 сүлбет өттен нөмірінен бітер. Көрәтчім. Жұттан бұ оңыбыт қиылағар, оныттан атын жоңы әтек тұстақ бұд бейеқан қорыйбыт тұқтен болар. Күл жүрелеғын күтті ғыджар, кейі тәңнәғын күтті. Еді құрдық ұттан бұ бүгінгі күнге Сымы Сонюға күтті бұд жоңы, оны бұ бүгінгі беріне көтіппәкке олық бейді қанды да тәйін қалбақы көрбіт жоңы әйеқа бұқы бар күтігар мақтаны бұд. Өсі дағыны үшігейін өсірге бері әйеқанан интерехіне жоңы күтті білгенлерін ихиеға, оныттын әйеқанан өсі тұн кәқсі білдіқтік үләліға дейін әрінлері біт. Салғы тұн бұл саға көрдірір хетінері қампания, саға телебеденетін күтті берге болар күтігарың ұры бұд. Бұқы барым дұробай жолық болың, анығыски береге көрсіққа дерім, үйәрі көте ғылджыңден ұры бұд. Thank you.